Kasih. Kan ada firman Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wa ma tunfiqu min syai'in fa innallaha bihi alim. Biasaan gua dengerin rohani aja. Ya sama kayak abang. Kalau ngeliat yang adem-adem langsung belonjor aja. Tapi kan kalau dengerin Pak Ustadz ngomong ini melek. Jangan-jangan ada jinnya nih gua. Menyakiti ya jangan. Oh, Tapi boleh. kalau memang ya bulunya ada yang rontok kasih ya. Ya, Pak Ustadz. Mana? Masjid. Ya. Ya udah. Assalamualaikum. Ini udah angkatnya ya. Mat, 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 lu jangan ini. Gimana jadi nih? Jangan, nggak boleh menyakiti ayam. Udah ayam bawa, pegang, pegang. Udah lu gini aja. Gimana? Ini lu ketok-ketok, terus lompat-lompat. Nanti akan keluar sendiri. Kuping yang sini kan? Iya, udah gitu aja. Gitu ya? Iya. Udah bawa sana deh. Udah. Ya. Udah deh, nggak boleh nyakitin ayam. Gol! Gimana kok jadi nyebur begini sih? Bang! Ya Allah, orang kita lagi ngajak ngobrol. Dia tidur. Omongan lu nggak berbobot. Ngomong-ngomong gimana? Ngomongin ayam. Sayang banget kayaknya itu ayam. Lah jelas bang, ini kan dari Eyang. Kasian mak lu, nggak diurus. Udah gede bang. Iya, tapi kan harus lebih sayang orang tua. Iya sih emang, tapi ini kan lebih Ya si sayang. emang gimana tidurnya di pohon nyokap lo? Bang, vitaminnya kurang. Ya beliin sana. Lagi. Ya beliin sana. Sampai jadi gua. No money. Nggak ada duit bang, ini lagi sayang-sayangnya duit gua nih. Tuh, tuh. Nggak ada lagi nih. Nih, buat buka nih. Ntar nih. Nih, kolak 5.000. Nih, Iya, kolak, kolak ubi. kolak ubi sama Kolak ubi, kolak talas. Adanya Ada Budi, Ada. ada Wati adanya. Ini buat nyaur. Itu kan abang masih megang intinya duit. Sayang-sayangnya nih dong. Sayangan ayam mana bang? Dia ya, abang kudu berapa kali nih kudu ngejelasin ke abang sih kalau Assalamualaikum. ini ayam. Salam. Si ah, Awas, Ini siang Ustaz. Ramadan. Mas, ah. Kemana, Meng? Iya di sini. Masa ada melonjoran ada Pak Ustadz? Oh iya. Kenapa tadi si Adul ngomong-ngomong kolak, ngomong-ngomong Ah, yang ngomong kolak dia Pak Ustaz. Oh iya. Iya. Ngapain? Emang dikasih makan kolak ini? Enggak, dia ada mau beli kolak ntar buka. Ini mah dikasih makannya pur, apa gitu. Ya ada sekarang vitamin, Pak Ustadz, vitaminnya. kita kalau lagi sayang-sayangnya, lagi kita sayang-sayangnya, dia minta Pak Ustadz. Lah gimana Pak Ustadz? Lah, Loh kok tahu-tahu minta sama ente, emang ente nggak punya duit buat beli Ada, makanan? justru saya mau minta sama dia, kan temen. Biar supaya ayamnya sehat, Pak Ustadz. temenan. Buat temen sampai laci pasar. Gitu, Bang. Kasih. Kan ada firman Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wa ma tunfiqu min syai'in fa innallaha bihi alim. Biasaan gua dengerin rohani aja. Ya sama kayak abang. Kalau ngeliat yang adem-adem langsung belonjor aja. Tapi kan kalau dengerin Pak Ustadz ngomong ini melek. Jangan-jangan ada jinnya nih gua. Oh, mesti dirukiah nih. Jadi tadi kan lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Tidak nyampe kebaikan atau belum dianggap kebaikan sebelum kalian menafkahkan, menginfakkan atau menyedekahkan harta yang kamu cintai. Wa ma tunfiqu min syai'in fa innallaha bihi alim. Dan apa aja yang kamu nafkahkan dari yang kamu punya itu Allah Maha mengetahui. Dia punya balasannya sendiri. Kalau kita nyumbang sesuatu baju yang emang udah nggak mau kita pakai disumbangin ya itu sih orang juga ogah pakai. Ya kan? Kemudian makanan nih yang memang kita lagi mau makan. Ya memang itu yang paling afdol gitu. Ya. Iya, iya, Pak Ustadz. Ya. Ya. Kasihan tuh dulu ngantuk dia lapar nih kayaknya nih. Satu pertanyaan buat Ustadz gimana nih? Boleh Ya, tanya? boleh. Mau kemana nih sekarang kali ini? Sana biasa. Oh iya. Saya juga kan mau nyiap-nyiapin. Iya, iya. Nyiapin apa nih? Hah? Nyiapin apa nih? Nyiapin kambing Oh, buat iya. itu. Mau upacara tuh kambing? Ya kan kita kalau mau lebaran kan kadang-kadang orang ada yang patungan sapi, patungan kambing. Bukan disiapin kambing. Siap. Bisa. Ya, tadi saya mau ke sana ya? Iya. Ya. Assalamualaikum. Ya, Ustaz. Salam. Salam. Ustaz, ayo mau cium tangan. Jauh. You dengar dengan pembicaraan tadi tausiahnya Pak Ustadz? Apapun yang kesukaan. Tapi lu kan kalau urusan duit mereki banget dong. Jajan aja kadang-kadang nggak bilang sama gue. Ayam, Bang. Kalau gue lagi meleng lu jajan, lu kan paling bisa. Udah. Eh, Dah, tuh, ambil dah. saya titip ayam kesayangan saya. Ya. Jangan lupa, saya mau beli obat-obatan dan Ustaz pakai makanan. ceramah gitu lagi. Belum ada lah. Oke? Gua sama yang lain sih redo dong. Ah, terus sama saya? Ya itu dia lu kalau urusan begitu mah. Gimana? Oke, udah. Nggak buka deh nih gua nih. Pakai apa? Duit kagak. Minta sama dia. Waduh. Aneh nih pintu air nangis. Bu! Ini Bu, duduk, Bu. Ada yang berbuat tidak senonoh, Bu? Ibu udah komplit begini masih nangis aja. Apa lagi, Bu? Buka dulu kacanya, Bu, biar enak. Ini dia nangis nggak keringetan. Udah deh Bang Komeng, saya ini lagi sedih banget ini. Kenapa? Tahu kan si Darca anak saya? Darce? Yang mukanya suka disewain? Dia kan habis sunat Bang Komeng. Eh. Dia tuh pengen banget ayam bekakak katanya. Mak, bikinin Darca ayam bekakak. Terus saya bilang Bang Komeng, Mak kagak ada duit, Cek. Begitu saya bilang Bang Komeng. Aduh, ibu lagi bulan puasa gini nyunatin, nyari untung juga nih. Biar nggak kondangan nggak pada makan kali orang-orang. Kan Bang Komeng, sunatnya kan sebelum puasa tadi tuh 3 hari sebelum puasa gitu. Itu berani Darce disunat. Ya takut-takut tapi emang dia yang mau katanya. Oh, ayam bekakak. Iya. Waduh, saya nggak bisa bantuin. Emang kenapa? Kalau ayam jago mungkin ini ada nih. Ya ini bisa dibikin ayam bekakak Bang Komeng. Ayam bekakak ayam apaan sih? Ah, Bang Komeng emang kagak ngerti. Ayam bekakak itu ayam nih ya, dimatiin, habis dimatiin dia dibakar, dibumbuin, terus habis itu dia ngongkong begini. Kita bakar itu enak tuh ayam gitu. Ayam nibla. Di celentang itu. Ya, yang suka ada di pinggir pengantin sunat. Iya. Ya. Gitu. Ini aja, bawa, Bu. Emang tuh ayam siapa? Udah bawa, Bu. Abang Komeng yang bener nih. Ya kalau nggak bener saya nggak di sini, Bu. Di KPK. Bawa aja, Bu. Ikhlas nih Bang Komeng. Ya, ikhlas. Ya udah deh kalau gitu bener saya bawa ya. Ya bawa, Bu. Ntar kalau misalnya udah mateng saya suruh Darce nganter ke sini. Lah kan baru disunat. Bisa ambil gitu jalannya. Ah, nanti salah saya ngambilnya sama-sama kebakar. Ya, Ya, bawa deh, Bu. Aduh, Darce, emang rezeki Uce. Iya. Aduh, tet. Jangan direndam air panas. Iya. Buat nyabutin bulunya. Ya udah. Kerok aja, kerok anjing jenggot. Makasih ya Bang Komeng. Iya, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Deh, nggak usah nangis lagi. Aduh, Bu Lolo, Bu Lolo. Lakinya juga kesian, penyelam. Mungkin kawin itu. Tuyul hantu. Pulang lah. Bawa berkas apa lagi lo? Kerja di kelurahan. Aku datang gembira. Kenapa? Membawa formulir. Pomulir, pomumun. Formulir. Ya. Pakai F. Ini Bang. Ikutilah biasa perlombaan ayam berokok. Berkokok. Hadiah jutaan. Jutaan rupiah. Iya. Pas Dan hadiah menarik lainnya. menarik, menarik. Ini kayaknya jatuh kali lu bawa buru-buru. Iya, Ya kan? Iya. Iya bener. Hei, emang udah saatnya Adul akan menjadi jutawan. Kenapa tuh? Nggak cuma-cuma. Eyang Adul. Jutawan. Ya iya dong. Pegang duit cepetan aja ngegoak lu. Jutawan. Sekarang kesempatan Mas sudah ada di depan mata. Tunggu apa lagi ya? Yang, terima kasih Eyang atas pemberianmu. Aku akan menjadi. Umpannya udah ada makanannya, vitaminnya. Balik lu ah. Tahu dulu, ayam sehat kan? Eh, ayam. Ayam kita. Mana ayam? Vitamin. Hah? Ayam. Lu gua kasih ini orang.